Shabbat Shalom, everyone. Starting with a quote from the Torah on page 61. Ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkerotecha Yisrael, ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkerotecha Yisrael, bani brov chastecha, ahavu veitecha, eshtachav el heichal kodshecha, v'yiratecha, ma tovu. Hum along. Ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkenotecha Yisrael, ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkenotecha Yisrael, Adonai ahavti me'on beitecha, u'mekom mishkan kevodecha, mishkan kodecha, ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkenotecha Yisrael, ma tovu, ohalecha Yaakov, mishkenotecha Yisrael. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. If you want to just turn to the people next to you, wish them Shabbat Shalom. Introduce yourself if you don't know each other, or behind you, or in front of you. It is so nice to be together. To celebrate Shabbat as a community, to be together to celebrate the bat mitzvah of Leora Sweeney Steinberg. Mazel tov. Let's all say Mazel tov together. And during the times that we're living in, also let's say welcome to all of our friends and community members and family members who are joining us on Zoom. If you want to give a little wave to the back, welcome to everyone in the ether sphere. It's just nice to be together, but we also know that even during this time, while numbers continue to rise in Los Angeles, we know how important it is to join together, to be able to feel each other's presence, but we also remember how important it is to try and keep each other safe during this time. And so we ask that everyone really try to keep your mask on throughout our service. If you're standing here, far away or behind a screen, you're invited to take your mask off. I think we'll leave that just to the bat mitzvah and her family. But again, we want to do our best to keep each other safe. If you do need a mask break throughout, please feel free to step outside to get some fresh air and then to come back in and join us. We're going to be davening out of the blue Siddur, the Sim Shalom Siddur. We'll move to the red Eitz Chaim Chumash. If you don't have one in front of you, they're on the tables in the back. On behalf of Rabbi Feinstein, our senior rabbi, all of our staff and leadership, we welcome you, and we thank you for joining us for our Shabbat service today. We're going to begin. Cantor Baron's going to lead us, page 105 in our Siddur, Shochenat. Shochenat marom v'kadosh shemo
וכתוב רבנו צדיקים באדוני לא ישרים נאווה תהילה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמחלות רבבות עמך בית ישראל להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל נברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו האל המלך ברכות והונאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההונאות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרו מלך מלכי העולמים יתגדל ויתקדש מרבה בעלמא דברכנו וימליך מלכותי בחיי חונו וימי חונו ככל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מבורך ועולם עולמי ומיה יתברך וישתבח ויתפאר וישומם ינסה וירדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכנה ושירתה תושבחנה ונחמתה דמירן ועלמא ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל ליודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני הכל ירוממוך סלע יוצר הכל יוצר הכל האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח ומאיר לעולם לעולם כולו וליושבה ושברה במידת הרחמים המאיר לארץ ולעדרים עליה ברחמים היי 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 hum along.
דרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ויהי זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס מלך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. We're on page 108. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאה על חיות הקודש ונענר לחמות על המרכבה, זכרות ומישור לפני חיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, הטובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה ליבם וכל העולם שמחים צאתם, ששים בבואם, עושים בהם רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, זוהר לברינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור רעה והתקין צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבו, מערב תפארתו גדולה, שרפים באופנים וחיות הקודש, איי ליי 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 איי ליי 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 איי ליי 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 איי ליי ליי, שבח נותנים לו כל הצבא, מערב תפארתו גדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש, לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. ועל מאוריות שעשית יפרוך הסלע. Page 110. תפארת צורנו מלכנו וגואלנו בורכנו שמנו. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול והקדוש, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ונימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו, ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנזים ליום הצרפים, ליום המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך נשמות יתנו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, העברם באבטן. אדוני אלוהינו, חמלה גדולה מתרה חמלת עלינו. אבינו מלכנו, באור אבותינו, שבטחו לך, שבטחו לך,
Avinu Malkeinu ותלמדם חוקי חיים כן תכוננו ותלמדנו אבינו הרחמן המרחם רחם עלינו ותן בלבנו להבין ולהשכיל לשמוע ללמוד וללמד לשמור לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה והרעננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם ועד ולא נבוש לעולם ועד כי בשם קודשך הגדול הנורא בטחנו נגילה ונשמחה בישועתך. My children and I have a custom of wrestling. It often happens like right before bed. It drives my wife mad. I always think it's a good idea to have them get their energy out though before going to sleep. They'll sleep better, but I think my logic is all off. But we were wrestling this week, and we come into our room, we wrestle on our bed, and my daughter Noah, my daughter Eliana, Noah's 8, Eliana's 10, and at one point this week, Noah goes flying off the bed, and I my reflexes aren't what they were, I guess, and I just pause, and I'm just, in the moment, Eliana, my 10-year-old, grabs her and pulls her back on the bed. And I just I don't know if it was reflex. It's not usually my word. Yossi said, Baruch Hashem this morning. How are you, Baruch Hashem? But I said, Baruch Hashem. And Noah, my 8-year-old, whose heart is beating very fast because she almost fell to the floor, looks at me and says, Abba, what does Baruch Hashem mean? And I said, no, it means bless God or thank God. Or thank God. Thank God. Thank God. You didn't fall and break your head. Thank God. And Eliana just looks at me, she says, thank God. No, thank me. Thank Eliana. And I laughed. And I said, Eliana, that's great material for Shul this Shabbos. But we talked about Rabbi Shulweiss's predicate theology. It's actually the theology that she learns from Rabbi Feinstein every year, that we can act like God, just as God helps to heal those who are sick, we can help to heal. Just as God lifts up the downtrodden, we can help lift up the downtrodden. Those who are bent over, we can help lift them up. And so we're about to say the words of Shema together. And the Shema teaches us that we're all connected and we are all one, and it teaches us that we are loved and that we have so much love to offer. But if we look at the words of Shema, we see that the Ayin of Shema and the Daled of Echad at the end are larger than any of the other words. And we know that if we put them together, we get the word Aid, which means witness. In our tradition, we aren't just witnesses just to witness. We're not just witnessing the oneness of the world. We're not just witnessing the happenings of the world. But our tradition teaches us that as witnesses, we have a responsibility to act. As Rabbi Shulweiss said, if you open up any of the dedicated, refurbished Chumashim, witnesses are we to the possibilities within the universe, to the potentialities within and between us. Witnesses are we to the unity, oneness of God's universe. Witnesses are we to the capacity of men, women, and children to join hearts and hands
and to bind the severed fabric of our lives. We witness not just to see, not just to hear, but we witness to act. And the Shema reminds us to open our ears, to open our eyes, to see, and like Eliana did, to use her hands to lift up the fallen. We join together in the words of Shema as Leora joins us to lead us in Shema. Ken Baron will continue with the Chatima, the final Chatima, and then Leora will begin with the words of Shema. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו כממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אותו, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך יחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha, bechol levavcha, ubechol nafshecha, ubechol meodecha, ve'hayu hadvarim ha'eleh. Asher anochi metzavecha hayom al levavecha veshinantam levanecha vedibarta bam veshiktecha beveitecha uvleftecha baderech uvshokpecha uvkumecha ukshartam leot al yadecha vehayu letotafot beinenecha וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים אליכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. Adonai Elohechem, Amen. לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, וכיסו נכון, ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. אמת שאתה עודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים, זולתך עזרת אבותינו אתה הוא מעולם מגינו משיח. תהילות לאל עליון, ברוך ומבורך, משה בני ישראל הכנו שירה, ושמחה רבה ויאמרו כולם, מי כמוך, האלים אדוני, מי כמוך, נהדר בקודש, נורא תהילות, אוסף אלה. שירה חדשה שימחו גאונים לשמך שפת הים, יחד כולם עונו והמליכו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. אור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדקן אומך, יהודה וישראל, גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Join together, page 115b, as our bat mitzvah Leora leads us in the Amidah. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el
הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל, חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומדום מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה חיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, שם שמקדישים אותו בשמי מרום, הכתוב היה נביאך וקרא זה לזה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים ליום הצרפים, ליום התם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו, מלכנו תופיע, תמלוך עלינו, כי מרקים אנחנו לך. ממקומך מלכנו, מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מרקים אנחנו לך. מתי תמלוך את ציון, מתי תמלוך את ציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון, תתגדל ותתקדש, תתגדל ותתקדש, בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים, לדור ודור ולנצח נצחים, ועינינו תראנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל וגדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue silently, page 117 through page 120.
Feel free to read the Hebrew or the English, the meditations for Shabbat on page 121, or to add any prayer from your own heart. At your conclusion, you may be seated. שים שלום בעולם, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל עמך. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים ורחמים, עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כאחד, באור פניך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו. שים שלום, טובה וברכה, עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך. לטוב טוב בעיניך, לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום, טובה וברכה, עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Page 138. יתגנב ויגדל שמי רבה, בעלמא נברא כנותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון וכד כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו, יהי שמי רבה מבורך, יעלה ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם וינשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשו. ניקולי להאמין כל ברכתה ושירתה, תושבחת ונחמתה, דמירה מימה ואמרו, תתקבל צאן הון ונכון לכל ישראל, כל דמה ונמשמעי ואמרו, יהי שלמה רבה מן שמיים וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ואמרו. Yasher Koach to Kenner Baron and to Leora for leading us in the Shacharit service. It's now my honor to call upon Maureen and Rabbi Paul, the parents of the Bat Mitzvah of Leora, to offer words of blessing and to present Leora with her talit.
everybody. I just want to thank everyone for coming today. When it was Neely's bat mitzvah, you all braved the fires, and if you remember, we could barely breathe when we were outside, and now you're braving a plague to get here. So it looked very different, but we're so happy to have all of you who've come from all over California, from different states, who've come on your wedding anniversary, some of you who might be celebrating with us today. And I want to thank Akiva Potok for helping Leora for many months over Zoom. They finally met in person in the last week or so. To Cantor Toby and Cantor Barron, and of course to Rabbi Avi, who's been so great with Leora. Also, happy belated birthday. Just thank you everyone for being here. Leora, am I talking to Leora? I'm talking to Leora. Okay, so Leora, you are known for a lot of things. One of the things that everyone knows Leora is known for is for falling asleep in strange, uncomfortable, weird places. A lot of you will get to see a heavily curated selection of photos of that later on today. For me,